Ithum Tangkhulwuili katongana yangkāda khalei, kathembing, tamkhui kahaibing, thānabingna mathālāk eina haomi. Sangki chi kathānabing pamsā kachikathā theikakhuiya, shitkasang khangazanabing kathāna kaikhana, mili judgment sālaga pamkahai chi akhula shi. Chieina ithum phānai, aja message sāna phānai. Varewui ningyāngli lākra shitsang. Akhamangla, pao achuina bingli nganāmamānabing ningyāra chi. Tangkhul kathāna chu zingram matsang chili. Tangkhulnaobing makasang tarākha chili, Varewui tui yangkha. Khangatei kamaning chi, Vareshi sātheina hai vang, matuitheina hai vang, seihā thukna da sākahai vang. Maramva, ina matuikahai chi, Jishuda kharinga chi sangki chongmo, chiva chi, chungchukhui chi. Thangthor eina Paulwui tuili, sakkatui hāng chi, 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 chi. Seihā kasābing, Varivarana mashok tarākha shokri, sātheinai, ningshinai. Kha, kachangkhat ina seihā kasāda maringmilei chiva chiva, Bible chāsā chi. Tangkhulna situation li vang, kala pongchungwui vang, meeting kasā hi pailāk machinmei tarākha sārai. Laga khamathā thā matuilaga ithum matuikahaiwui china kakhuk ngasāakha china kakhuk makhapai china, chi chi. Pastor Hangkhupwui pamda ithum kathā hi, ithum kathāna maifei vākhavābing. Varivarana nawui iwui tui hina danger sāmei chi. Iwui ot khali pāli va, Varivarawui tui khali pā hi sakmeida bishar sāchaoda, chi chuklaga nala. Varivarali seihā kasā eina soda chi, kora khamang pāshokngai. Khalattali chapter 5 verse 11 hi read Exodus li mikahaiya, chi repeat sāda shanaobingli kahāng chieina ningkhami ho, chi chieina 3. Pātāshungmada nathum, ithumna ningkhami tharāda khaleiwui, kathumali tākasang tuiyār pa chi, hitharan, latluida shanao longli kahāng tuili chiva ina pāshokshapngai. Leimamangli Prohowui, Proho Varewui ming singkaphā shāra. Aremali ming kasinga chili thāda machihomara. Chi, chi, chi. Chi sāngaithui chi. Kaphā sānahaiwui morei. Kaphā chungkha matuikahaiwui morei chi. Kali sāda chi church li. Hili Varivarāwui ming singlaga seihā sālaga shokkahaina. Chipa china thāda mashāda verse hi hānga. Varivarāwui ming singlaga kali maningli, manglā seihā sālaga, kang kang phonglaga sāda shonglaga, group chili mashāda hina na Varivarāwui ming sāshimānda. Hi sāngaithui chi akha chieina Israelnaola pamliva, morei hi masākhavai, kachangkhat Varivarāwui Mosesli ana kaphungli khami awui ming Yahweh chi masinglengda, Proho, Lord chi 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 khuisā sā. Chieina panda athum tui sākhavai zan. Tangkhulnaobing, seihā sātheina, paola shoktheina, meeting la tātheina, matuitheina, laga ithumva, Varivarāwui ming hi leimamangli singhaowa. Chi thuklāk eina, ithum chipāwui morei chi mathei chi. Kaphā kasāwui morei, kaphā sāngaina laga, iva masālaga mili hāngwui morei chi. Chi sākha kajiakha, ithumwui community li, hi danger sāmei, kachi Bible na warn sākahai lei. Seihā sāpaimei khuina, point akha khani chieina sothangai. Rākazipda khalei pastor, adam ishi, kathānabing katongna hāngngai. Kala hi eina kholpara, khokkha sākhavai saosei pammin, khokkha sākhavai Varivarāwui ming singli seihā sāsā. Kha sākahai Eastern Flank la pai, Hebron la pai, TNBC la pai, TBCA la pai kachiwui committee wui level wui decision maningla aja Varivarāwui ming singda seihā sāsā. sākahai. Chithāhaosa machili, ya Varivarāwui shimli, Varivarāwui ming singseihā sākahai di, Varivarāwui kathuk kathuk theikahai di, ara chiwui athishurda sā. Pastor khali, ina phaningki, ili Bible vātamthang hon, ningshikhui. I pastor sāhaowa da installation li Varivarāwui ming singda seihā sāma. Hooking sālaga seihā sāma. Ordain sāthang hon, ini preiva kaphutilaga, nani Varivarāwui otram chulāda ma chida. Varivarāwui chida. Yaonaoli leikashi eina Varivarāwui otram sākharala da ma chihaida leiya. Chonakha ordain sākahai akhumpai da. Na aja eina khuilaga Varivarāwui tuina sākhi sāra kho da Bible kateonao tamkhuithang hon, ili khuihonlaga sāmilaga na ara pao hi phunglu da TNBC, TBC, STM li makhaimana. Varivarāwui pao shoklu da tui shikhuihai ma. Ara chi pao. Chi ngachee. Shanao phaophā lam leini member. Yuli kahai lam leini, na khamangva, ina ma da Varivarāwui ming singkahai chi, i yonhaisā kajiva li. Pai darkar sai. Awungabing, amei kharar, phānai chang. Tangkhul wungnao ngachaili, Varivarāwui Bible tuili saklaina kokhi chunglāk machimana, nashi. Machi. Ha, machunglala, Varivarāli katheibing wuklung eina yuikhuilaga, ringkālaga saikora phānai ba so sai. Awungawui pamkhong khuithang hon, yaohomana pāngkhangkahai chi, Varivarāwui ming sing chi. Aming sing chi. Athumwui khalatta chapter 5 verse 11 li, iwui ming leimamangli singshāra kaji chi, nawui pamkhongli singlo, nawui aming singlaga khuikahaina. Ngalei hi mayon mashun bichar sāra kho. Laga chi sāmakhao kha, ngaleila masāmara, Varivarāna ina machihomara, chai. Varivarāwui tui chi sakna. NSCN bing hi pamda leibing. Vāhānglu athumlila. Nagalim for Christ. Seihā sālaga, shipai laga sāda training khuilaga. Taret laobing kaptam hon shanglaga, kangpatli mayā seihā vāsāmi chi, Bible nao akhava singlaga, singkho hi plastic kumlaga seihā sāsāwui atam chi phalungla zangsāmi. Varivarāwui ming singlaga ningshi sākahai. Pai khana matheimana, ara copy with text la khuida leimo. Machihomara chieina. Iwui ming singyonhai machihomara chieina. Reverend la pai, amei kharar la pai, association kathāna la pai, machihomara kajiva chi Varivarā kho. Chi. Varivarāwui ming singrangka, tashi yang copy tashi thāda manglā ot kasābing. Varivarāna talent mamipapamana. Bible singmung tharāda katamkahai mi eina nawui vision maleirarmana. Kha nali Varivarāna extra khami chili, nawuina khuilaga, ngathor shong yongtāda kumhāngli kachi maningda, CM lila, kumali khani shim samphangrar china. Varivarāli ngathor machina, chithāda chi, chi mathāla chi yo. Ningshiwo, kha, na chui chi shukding leila. Ara, Varivarā tui pai kachi chi. Ina seihā sā chi, tharlāk eina i seihā sāi. Ithum Tangkhul kazipli, asham ahān hongli katonga Varivarāna ngathānmilu da poki chi, kazingraoli poki. Kha kazingraoli ina hānghaiva, meikinna, withdraw. Hi unglaga, homong kānthuihaoda, hi veiko kānthuihaoda, achiwui speaker bing bichar sākahai, awui chithāki, awui chithāki, chithā chi pa chi, chi pa chi ungkhaleoda ungzālu. Ungzālu. Laga thei, oh, pastor chi ungzālu, jiakha chida leida jihaowa. Tharlāk kahai thing. Ithum hi, ya, hili langmeida Tangkhul chi, rāser rāli, kha, hili langmeida thānmaleimana. Akhamang Tangkhulna lukha yonkahai, chika chi. Chieina Varivarāwui tuili, iwui chi message mukho hāngngaina, Varivarāwui tuili hāng. Ina machihomara kachiwui judgment hi Bible li pālaga, pamkhong chihaoda, khuishok chihaoda. Varivarāwui ming singyon kahaibing, chipat kahaibing hi pamkhong chihaoda. Athum Tangkhulwui pamkhong chi kahai chi chukla. Ritungwui Tangkhul aja Tangkhul leida pamchei. Varewui sokhami khalathaoda. Yangla awungali, Bible li, awui sokhami khalathaoda. Ishwar, Saulli awui pamkhong eina kathaoda. Sāmi manmada khalei Saul, langkasui Saul, kathaoda. Varewui rāzā mi ngaleili, Canaanli singda khalong, longli, khalong apamli kachipam chi mi ngaleili, sākha hozāhaoda. Tangkhulwui ruichumnao khanuithotbing, amei khararbing, pastor ka ithumwui naongarā, shākhawuili 60% mi ngaleili nganphei sākhavai, mi kayāli pammeithuda. Athum pamserra. Kala, kathumali, awui ara sākathat mihaoda. I thāda pastor sākasā, Elim pāngmongwui naongarā katonga, pāngmong masāngasakmana, chiwui profession eina kathat mihaoda. Pamkhong kahai mi maleila pamda lei. Reverend wui naongarā, Reverend mashokthura. Seihā khongkhamiwui nao shimkhur, awui shimkhur preikhala maninglungtheithura. Kathak maman. Ina machipapara. Chi, chi. Vareli ithum thuklāk eina seihā sāsa, kayākha ringphāla ningkashisa. Ithum ningkashiva, Bible li Varewui ningkashiva, pangtei mini, Vare, nali khikha khuirāla machimana, ningshira, inawui vang sāra kachi mangna Vareli. Inawui kaphaning sāmilu kachili hakkhamei malei. Vare zangda malei. Mission kharina thang, amei khararwui president na thang, association wui kathānabingna zatlaga chili, Varewui apam cross shungkahaili, avāda pohaili, langmeida ningshida, aja ningshisa. Ningshili, tongna zang avā, aja eina khonglaga iwui mirin nawui sāmilu, association agenda, iwui view, iwui law, iwui mazangli, Varena nawui ningngaida vailu, kachi kakapui chi ningshiva. Varena ningchāngmeikap chi chi, chi khuini. Vareli ningshi atam khuikhavai sāsa. Laa khani sāra. Varewui kathara tui hi singlaga, Vare da zatkahaida, shokthangwan. Bible li, hi singla zatkahaida laga, unglaga, arawui kaphaning eina, iwui ngalei semda sākha, Varena matuimiranu. Kai maleiluipai, katek maleiluipai, sāra. Chieina, ashangva seihā sāda seihā, kasāng kasāra khayā, leishiya, chungkha leilui ningshinai. Mi kathum, Varena nathumli, hi hānglu, leiwui vang hi khuiphunglaga, khamathān khuiphung. nanaongarā ithumna khokkha sāda, Avā, thāda, ningshilakha wuklung hi kakhuimilu. Nali leishimeihaowa, lupāli, pangkhongli, pangshapli, leishi kasāwui kazat chi leishimikahai kazat thumhaira. Ara Proho nali leishimeira, nawui mangāli chikathā wuklung hi leishichingshap khavai manglā nana chonmilu. Kachikathā, nawui atam chitharan Old Testament li lam yo, nawui manglāli shichinda kho. Israelli vang malālaga thāda, manglāwui tuili kho, mathingrik akhamang lala nganāki. Pukhangapat makhaleiya manglā chi ithumli rāngarummiranu. Proho Jishu, ahokmana, Tangkhul richumnao saikora mathungaina, hili, longli kathānnabing, awobing, yaohom mazang seihā sāsanghai, shāvāda kazing lamli kaphung thāda rāshokhaolu. Jishu Khristawui mingli. Amen. Achina kokahai maningmana, ot mangā leifuiya kaji mamalaialu da Prohona hānghaira. Hāng, yurwui kathānabing kashurabing, he Tangkhulwui kathānabing kashurabing, yanglu, i mashunga da nganingda khalei aja morei ina mapheomimara. Kha i khayonnana da ili hamkasanga aja morei ina pheomira. Na kapangkhuihaolu da Prohona hānghaira. Hāngluishit khalei, rāzangda khaleiya he kathānabing, nathumna aja khamathā shongfa akha semhaira. Shongfa semlaga mazatla da mavāshungmana. Nana semhai shongfa chili zatlu, na rāzangvāshungra da Prohona hānghaira. Ningshilāk haira. Prohona Tangkhul ngalei achithei mati vāshungda mungda khaleiya awungabing, Prohona nathumli leishilāk eina hithāda chiphunrāda lei. Proho ili khangacheeya awungabing, Prohona okpoi ngasakra, okathui ngasānlaga ngalei mungda khaleiyabing, Prohona nathumli maringphā ngasakmara. Hāngluishitda lei, ngalei khangakabing, Proho ili khangacheewui pangshap khuilu. Kala hāngluishitda lei, apam hili kachipta khaleiya kathān kashura saikora, nathumna ili wuklung eina chān ngazek kahaiya saikora chi iwui pamli rāshungda lei. Kha na khalattana okathui ngasānlaga morei khamarna vāsho kahai saikora chi nawuili hanungluishit haora. Ningshilāk haira. Amen. Oh, nathumna khokkha sāda hikathā manglāwui kakazip khalao hi shingkaptulu, khokkha kasā hili yanglu kayanglu, nathumna chingshok chingtun atok achik makhaila khokkha sāda kazip khangarum hi Proho ningyāng ungna. Ivang ningshihaira. Varivara, ithumna nawui mangāli ningkachāng pohai saikora hāngkahai, kazingramli shāvāna kaphaning thāda nana phāra kaji rāshokmiranu. He Varivara, ithum ara pāngsinlaga wuklungli ngasuihai, pao phākhui kashokra. Khipālikha maphā shida shokranla kashimung eina wuklung mangachei ngasuiluishitlu. Kha tiksangkahai khalei matui china thangmilu da seihā kasāna. Arui khangayi shokkathok, phasāli pānhai kachot kahai chang, khamui shaikhamarum, ringkhamarumli azak kasālu, leikashi azak kasālu. Shimānla kachi kathā khangai mai, manglā kathāla kachi kathā sānao sāmilu. Prohowui ningshihaira, masot sāmi chungtang sāsāmilu. Proho